National Highway 29 4th Mile Diphupar Junction osor te ekta truck pra Wagon R gari ke mari dishe, hoilebi kun bi jokhom hua nai. Etu accident hua tu Wagon R gari pra truck ke overtake kuria homoi hoishe. IB ground report sabo reporter Adona Lode. Aji National Highway 29 te Wagon R laga gari nimite luck bia ase, alop age te hoile bi ekta Wagon R gari pra ekta bacha ke mari dise. Aro itya 4 mile Diphupar Junction age te he itya ekta truck pra etu Wagon R ke mari dina itya tai phasi na ase. Aro moikhan jani paise yate itya traffic police khan bi ase, kintu etu kinika hoina etu ekta truck apni khan itya screen te dikhi ase, etu truck pra kinika hoina exactly etu Wagon R ke tai la piche te mari dise, etu janibo. Moi logote etu Wagon R laga driver bi ase, to etu nimite aji laga accident laga opor te hui bi kinika hoina, exactly kinika hoina etu truck tu apni la gari piche te mari dise? Etu Tata to moi laga age ahi thakse. To moi tai ke overtake kuribo koi kena moi signal lai dise. Ena kurina moi tai pra olop aste aise, aste hoa pra moi tai ke overtake kura to moi signal light di kena ola to tai moi la piche te ahi kena mar dise. To pra moi to eni bar hoise koi kena thaka asile, piche te kang kuri kena mara to moi bi ekdam bas aro left side te manu bishi thakse. Etu pra moi kati kena right side te etu wall te lagai dise. Mane gari te to apni ekla thakise, kun bi jokhom to hua na hola? Gari to moi ekla thakse, kun bi jokhom bi nai. Aro moi any time mara to moi jani kena manu ke marile nohobo koi kena right te moi kati kena bohi jaise. To apni laga hisab te itya truck, apni laga truck chula tu tai speed pra ahi thakise na kinika ase? Tai to olop speed ahi thakse. To moi tai ke bar kura to piche te ahi kena moi ke mar dise. Moi signal light bi dise. Itya bi chabi dile eni joli ase. To itya moikhan driver logote bi kotha kuri kena tai overtake kuri kena aha time te etu truck tu tai la piche pra mari dise. Kintu ekta bhal khobor tu hoi, gari tu bia hoina itya start kurina loi jabole la bi itya gari chaka tu phasi kena itya tai jabo para nai. Kintu tai ekla thakise, enaka hoina kun bi jokhom hua nai. Ki itya traffic police khan bi ahi na itya tahan formalities kinika etu further investigation tu kinika loi jabole ase, etu tahan itya traffic police khan bi ahi na etu truck driver ke bi rukhai na itya jai ase. To ekta kotha tu itya National Highway 29 te eneka accident laga bi moikhan bishi huni pai. Aji hoise, aji din te he etu National Highway 29 te duita accident hoise. To ekta hoi, para tak to sob manu hoile bi National Highway te gari chulaise koile ekta speed limit bi dina ase. To accident bishi hua nimite moikhan kun kun hoile bi gari chula time te bhal pra hoshiar pra chulai kena jaise koile bishi bhal hobo. Aro ekta kotha tu truck khan bishi speed limit nakoi na truck khan he bishi chulai kena accident hua laga ase. To aji bi etu truck laga galti hobo, tai tu signal di kena ahi thakise koise, kintu achanak eneka tai laga piche te mari di kena itya tai la gari hoile bi etu yate phasi kena etu tai khan etu traffic bi alop bia hoi ase, to tai khan bi itya formalities kineka loi jabo, age te loi jabo, traffic police khan bi itya kotha kuri na jai ase. Eneka khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Harry with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Dimapur.